Taru Takpiyo Aigi thamoigi warolsi nangna tabiraroi khallabra Nachade adudi hayu karigina nangi kari aningba leibagina ningthem aigi wabu nangna yaningdaba matau utlibadi tolabi ai haki mapokti ningthemna hena khangbiribani ningthemdi sana inido ai hakna pathogi minungsi phangda palem khaktana nawyuk naw kolakpinido hayeng koronu sana konungda ining thongna horak palando nanai tolabi ai hakti lan thengnaba ngamjar itik ipat chazade do ningthem adugidamaktarani nangna ningthem aigi wabu thawoidana lumna lawdabase Nachade ningthem Taru takpiyo ningthem Nangi ningthem haiba ming adu kawgru yambung kaw Taru aigi ijal tamphashanana yambung mingawriba asigum nangnasu aibu yambung haina kawni Taru Taru mamai khajik luktha itap tapna haire pamjade miyamna ningthembu mazai bungo yambung haina mingawnarabasu ai hakte kawjaningde pamjade lumsinde tayangdasu ningthem aduma kawjage ningthem tolabi ai hakpu asaw parai chanbigan ningthem khajiktang noi yare kaw nangna kawningba makhai kawjaru adubune masina ama oikhrasu Taru hayu khum aigi pukninggi warolbu nangna lumna lawdribasi aibu ningthau machani khan akiba pokpagira adusu nachade adusu natrabadi karigino Taru khumde tolabi amagum tanaw rabi maithong ado leimaida luktha tumen laikre ningthem tolabi nuja adugi matawda wahang amasu hanglei hayo Taru khum aibu langtakna hangan nangi paukhum taningbana khauranglabani Taru ningamdaba maithong ado haigat ningthemna khaurangliba paukhum ado pirage khan lingamdraba chinba ngamda khajik kanglakpani nupigi khonjel amana ibema wanglen ase thengjilakle indon thambalne ya changakpada leiramde haiduna michai taraniye langphai amadagi lakpa khonjel aduna lumthaduna leiriba tarugi chinbal ado phasen handuna hena lumsin hankre hainingliba wahaido haidokpadi ngamda tathaklabi mishna aniduna lurakna yenglami ningthemgi thamoi phauna chalammi tolabi nuza adugi mityengna thamoidagi aronba paukhong ama ningthemgi magun chelu khaba ningthemgi pukchel oyu khaba ningthemgi aruba ayingba thamoi palu khaba nangbo ningthemgi lamchat amattasu aigi mitmangda uhalluba ningthem aigi ningthem adungeigi ningthem hanjin taba pamjre mahabu nuksina sona khibani mahabu miyamna kawkhidabani mahabu leiri boita ninglibani leiri mikupsi magtatasu ningthemdi aigi mitmangda leplari aigi ningthemdo oikhibani mahakki oirakhibini mahaktagi akiba lambi kaya thongna phana landuna asonbi thamoi ai hakki mang tha lepkhibani mahak sana konungda leihoba leimaning thau anina wasak parei jankhrabi kana amagi thamoi busu ubiramda bomna makpu tungwaina ramlaga lakhibani aigi inakta aigi oina ai haktagi oina ningsingli mikupta matamdugi warido aigi ningthemdo adungeigi ningthemdo